Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit Michael auf dem Quad oben, wo wir in der letzten Folge aufgehört haben. Und wir gehen jetzt hier runter zum Trevor und starten gerade die nächste Mission. Weiß gar nicht, welche das wird sein. Jetzt haben wir ja letztes Mal den Raubüberfall gemacht. Und da wird es wahrscheinlich wieder um den Madrazo seine Frau gehen, die wir ja noch entführt haben. Oh, what went wrong with my life? Trevor about? He's probably out somewhere drinking human blood or eating household pets. He's not that bad. Really? Well, okay, he is pretty bad. But he's got a sensitive side. Oh, yes, he's very sensitive. When he gets his feelings hurt, he's devastated. So, what's your story? I ain't got a story. I'm an independent thinker. Living out here away from the man. From what I can tell, you're like a high school athlete, living off old glories. You used to be able to manage heat, and now you're worried if your loafers are getting scuffed. Any more bullshit comes out of your mouth, you're gonna learn all about my past glories firsthand. You understand? Absolutely, sir. That came out wrong, all wrong. Tell Trevor the monthly train is coming through. What monthly train? The monthly train. Where have you two been? Getting some fresh air. Talking of beautiful things. Yes, I hear Stockholm Syndrome is very nice this time of year. Hey, watch your mouth, boy, all right? It's always been a dream of ours. The train of dreams. The hell are you talking about? I'm talking about gold. Enough to keep Ron in trailers and you in therapy. Enough so that we can pay off that Mexican and get you back in town, baby! Yeah! This better be fucking good! Ah, Jesus. Ah, man, we've talked about this hygiene thing before, bro. I invite you into my home. This is how you repay me? It's like living with a fucking horny skunk. Get a boat and meet me under Raton Canyon Bridge. I'll be on the earpiece. Okay, also müssen wir irgendwo herfahren. Und springen auf den Zug. Ah, das ist die Mission. Oh, die ist so geil. Da müssen wir mit dem Zug entlang fahren. Und ja, ich weiß, welche Mission das ist. Das ist eine sehr, sehr, sehr geile Mission. Also wir fahren jetzt mal einfach dafür zu dem Punkt, wo dann wir sollten auf den Zug raufkumpen. Und dann schauen wir dann, wie es dann genau weitergeht. Also gut, wir wissen, ich weiss selber, wie es weitergeht, aber ich muss doch irgendetwas sagen, dass ich einen Schnitt machen kann und nicht einfach da schneiden. Also wir sehen uns gerade, wenn wir da vorne sind. So, also wir sind ein bisschen weiter vorne, der Zug ist gerade da rechts neben uns. Und jetzt müssen wir auf den Zug kumpen. Oder das ist auch das Ziel davon, dass wir auf den Zug raufkumpen können. So, dann schnell kurz vorbeilassen, so, dass ich auf die andere Seite dann rüberkomme. Der Zug ist ja ultra lang. So lang sind die Züge eigentlich gar nicht im GTA 5. Oder in GTA Online auch nicht. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh, All we had to do was follow the damn train, CJ. So etwas habe ich, glaube ich, auch noch nie geschafft. Ich habe ja die Mission sicher zweimal schon gespielt und habe das noch nie geschafft, also hart abzukacken und einfach über den Zug reinzufliegen und zu sterben. Scheiße, also wir machen es gerade nochmal. Ah, jetzt sogar mit Helm. Wie immer hat der Trevor sehr, sehr schöne Helme an. Versuchen wir es nochmal. Aber das mal versuche ich nicht zu sterben. Mike, oh yeah, another thing for your shopping list. We'll need some bombs. Okay, I'll pick 'em up when I'm back at the trailer. So. Trailer, where are you? We got work to do. Oh fuck, ey, nicht schon wieder. Ich muss echt irgendwo noch da. Oh! Oh! Ich lebe noch. Ich lebe noch. Dort hinten komme ich vielleicht drauf noch. Scheiße. Scheiße. Auf die Seite über wieder. Hopp, uwe. Schneller, schneller, schneller. Ey, das darf doch nicht so schwer sein. Wieso schaffe ich es nicht? Ja, Alter. Ist das die letzte Chance? Es ist die letzte Chance, oder? Und da ist nirgendwo mehr rauf. In dem Fall nicht. Das kann doch nicht so schwer sein, wieso schaffe ich das nicht? Also versuchen wir es nochmal. Alle guten Dinge sind drei, wie immer. So, zog Schuhe schnell irgendwie. So. No, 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 nicht schon wieder. Ah, verdammt. Probieren wir es da. Super Versuch gewesen, hä? Nein! Oh mein Gott. Nein, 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 nicht sterben. Nein, der darf. Oh Gott, hey. Hm. Trevor, kommst du auf, mach vorwärts. Ah, so ein Scheissdreck. Ich glaube, die Mission ist wieder voll gefailt. Ah, schnell. Vielleicht schaffe ich es noch. Ja, ich könnte es so schaffen. Ich könnte es so schaffen. Bruh. Bruh, bruh, bruh. Mein Gott, das ist doch nicht, das darf doch nicht wahr sein, ey. All we had to do was follow the damn train, CJ. Dann machen wir den Versuch Nummer 4. Alle guten Dinge sind 4. Schaffe ich es nicht gerade von daher so? Nein, schaffe ich nicht. He. Warum ist der Zug schon weiter vorne jetzt wieder? Und ich bin wieder zu weit hinten. Jetzt lenkt man wahrscheinlich nicht mal die erste Klippe dort, um drauf zu gumpen. Ausser wir sind irgendwie extrem schnell, aber eben ich und Töff fahren ist einfach nie so eine gute Kombination. Nein, Mann! Alter, ey! Keislo, no! All we had to do was follow the damn train, CJ. Versuch Nummer 5. Ich glaube, als ich die Mission das allererste Mal gespielt habe, nie so Probleme oder nicht so Probleme gehabt wie jetzt. 5 ist aber eine schöne Zahl, 5 gefällt mir, also von dem her sollten wir es schaffen. Also ich darf einfach nicht zu weit links überziehen, ich muss mehr geradeaus fliegen. Genau, aber auch ein bisschen weiter links wäre nicht schlecht gewesen jetzt. Also nächster Versuch. Jetzt fährt der Zug langsam. Jetzt könnten wir es schaffen. Jetzt da! Hey, darf doch nicht wahr sein. Umfahr. Da. Ja, ich weiss, da hätte ich es eigentlich auch noch können. So, jetzt da. Da ist wieder Final Try da. Ja, komm on! Hirsch! Reh, irgendetwas geht weg. Da vorne noch, da vorne noch, da vorne noch, da vorne noch, kann ich noch. Letzter Versuch. Hey, ich bin drauf gewesen. Ah. Nein. Ja. Wieso ist das so schwer? Wieso ist das so verdammt schwer? Also Versuch Nummer 6. Jetzt schaffen wir es. Jetzt bin ich guter Dinge. Ich spüre es, dass wir es schaffen. So. Also da einfach nicht zu weit links und nicht zu weit rechts. Damit. Ja! Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich hab's geschafft! Woo! Was für ein Erfolg! Jetzt müssen wir da weiter vorfahren, jetzt dürfen wir auch nicht runterfallen. Oh, ich bin verdammt angespannt, ich merke es richtig. Nein! Ah! Jawohl, ja, wir schaffen es. Howdy! There's a new conductor on this train. Also, jetzt müssen wir Zug fahren. Aber ich weiß gar nicht, Eat it, be under that. Ich weiß gar nicht, When we go past dürfen wir eine Folge, nein, wir dürfen, glaube ich, nicht schnell fahren. weather's gonna be on to Oder können wir ein Gleis oder so? Ich gebe jetzt einfach Vollgas, keine Ahnung, was passiert, wenn wir jetzt schnell fahren. Und da sonst noch etwas machen, glaube ich nicht. Ja, man kann noch mal ein bisschen umschauen. Uah. Ein bisschen Angst, dass wir da entgleisen. Hey, das ist Militärheinis. We've been rerouted! Sorry! Oh, wir sind schon noch recht schnell, hä? Oh, scheiße, die Kurve! Emma ain't far out! Oh, okay. Aber ich weiß nicht, ob man kann entgleisen. Ich gehe jetzt mal nicht davon aus, aber sicherheitshalber tue ich. Ah, das habe ich gemeint, jetzt habe ich schon, ist wieder fehlgeschlagen. Der Michael sieht einfach so komisch aus ohne Haare. Ich glaube, sie muss ihm da unbedingt wieder ein bisschen Haar geben. Er sieht einfach aus wie ein Psychopath irgendwie. Dann machen wir das sonst nachher dann mal noch eins oder in einer anderen Folge dann. Jetzt sind wir da mit dem Boot vorfahren bis zum Punkt. Living the life, my friend. This is quite a spot you picked. Enjoy it now, because it's about to start raining fire. Wow! The scars in the orange container. Heftig! Plant the charge, blow the doors. Benutze die Haftbombe, um aufzusprengen. Okay. Haftbombe, wo haben wir sie da? Now, if I was a speed-free cannibal, what Nope. would I Ja, wir sollten es wieder mal treffen können. Be smart. Find the loot. All we had to do Ich glaube, sie haben noch nie so gefailt in einer Folge wie jetzt. Zu nahe gewesen und haben selber in die Luft gejagt. Super. So. Zack. Come on. Hat doch gezählt, oder nicht? Now, if I was Jetzt. Ah, jetzt ist es gegangen. Ah, let's get rich, Mikey! I'll be as quick as I can be. I gotta run a fucking salvage operation in here. Ah, jetzt kommen da noch Leute. Ah, jetzt gibt es noch eine Schiesserei. An diesen Teil von der Mission kann ich mich gar nicht mehr daran erinnern. Ich weiß immer noch, dass es Fleet's here, bro! Also wieder die Merryweather-Typen da, ey. Hallo? Hallo? Ah, jetzt. Nein, haben wir noch nicht. Aber egal, wir sind da schnell. Die noch wegschiessen da. Find something! So, jetzt noch ein Helikopter noch. Ja, habe ich verwütscht. Sehr gut, der geht weg. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Ah, der. Find the loot! Oh, da kommt nochmal ein Ding runter. Snipers on the bridge! Ah, dort oben hockt noch einer. Still got that thermal scope on your rifle? Find the shooters with it before they find me. Ja, aber die anderen sehe ich ja gar nicht. Und die können ich gar nicht You abschiessen. wanna swap places? Grab something already! Keep 'em away from me, man. I'm looking. Ich kann sie nicht abschiessen, sie sind dort oben. Oder muss ich irgendwo hergehen? Ah, dort ist einer. Hurry it up, man! I'm spending more time giving Ah, die sind dort. Ah. So you can come out as Ui, der geht runter. Find Platsch. something! Kommen noch mehr. Come on, come on, come on, let's get out of here! Oh, mit Fallschirm. Now the parachute regiment turns Wenn dann in die up. Fallschirm reinschiessen, ist Stürzt es dann auch so komisch ab? Müssen die dort oben landen? Ich will, dass sie weiter runterkommen. Also ich komme weiter runter. Sniper schnell nehmen. Weg. Oh, der ist verdammt schnell runtergelaufen, hä? Trifft ihn nicht. So, jetzt. Ja, wieder das. Wie lange braucht der Michael? Ah, jetzt. Steig in das Boot, sind wir überschwimmen. Hätte jetzt wohl können auch über... Ah, kommt. Hätte ich gar nicht müssen reingumpen ins Wasser. Sit down, let's go. Wow, Michael, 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 hallo. Also ich fahre nicht, gell, nur dass ich gesagt habe. Kommen noch mehr von diesen Merryweather Dudes. Ich habe wieder einen Helm an, wieso auch immer. Jetzt haben wir da noch voll die Verfolgungsjagd, hä? Wow. Wieso treffe ich die nicht? Wieso sterbe ich schon wieder fast? Kann ich auch andere Waffen nehmen? Nein, ich muss mit dem MG fetzen. Ah, jetzt habe ich ihn verwünscht. I forgot to say, nice outfit! And by nice, I mean lame! Ah, das sind keine Gegner. Ups. Die habe ich auch nicht abschiessen. We got a buzzard on our tail! Ah, ein Buzzard kommt, ja. Wow. Der geht mega schnell kaputt, wenn du auf den schiessest, aber die Bötli sind jetzt mega lange nicht kaputt gegangen. Exploding helicopters and sinking boats. Ah, jetzt muss ich den Michael spielen, okay. Also jetzt fahren wir da runter. Und dann müssen wir dort am Strand anlegen, wie sie auf gutem Bootdeutsch heisst. Oh, und schon bin ich vorbei. Schau hier da. Ich hasse Bootfahren. Wenn ich etwas hasse, dann ist es Bootfahren. So, in die Fluchtfahrzeuge einsteigen. Ich nehme den VW-Käfer da. Oh, his and hers, huh? Because of your independent spirit. Hey, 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 hey! Hey, before you go, show me the loot. It's perfect. Perfect for fucking what? For squaring things with that Mexican psycho. We give him this, and you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos. I don't fucking see that Silicon City again. It'll be too soon. But this is my job, not your call to make. Nah, your job fucked things up with the Mexican to begin with. My job, my score, get your own! Wait, you give me that case, I'll give you something bigger. What? Union Depository. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Verging suicidal? That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? Couple kids pulling jobs, the big one. I know it sounded crazy back then, huh? But hey, you and me together again. With Lester and Franklin on board, we can do this thing, T. This ain't no dream no more. Yeah. You keep the case. Fuck me. Okay, hey! All right. Here. Keep that silly fucking thing. And you can keep Patricia as well, all right? Because I respect that lady and I ain't gonna hold her back. Thank you. Just remember, I'm gonna be keeping my eye on you every inch of the way, all right? Of course. And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do. Trevor, we both know you're not the marrying kind. But hey, it's great to be back in business, huh? Let's bring it on. The big one! The big one! So, gut, dann denke ich, jetzt kommt irgendwie noch das bestanden, aber irgendwie, ah, jetzt da ist es bestanden und wir haben natürlich nur wieder Silber geholt. Ja, Kontrollpunkt ist klar, dass wir da nicht Gold holen, weil wir besser als CJ, ja geil, voll die Anspielung. So gut. Nein, was ich wollte sagen, ah, die Gold hätten wir eh nicht können holen, weil ja, wir haben ja dort leider. Hello? Townley's on the line too. Hey, Trev. All right. I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant. Nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just give me a week. We got the equipment with your Paleto money. The gangbanger's already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Shit. Shit! Los Santos ain't going anywhere, bud. Gut, also da haben wir noch eine neue Mission bekommen. Mit dem Franklin könnten wir auch noch eine Mission machen, mit dem Lester. Was ich noch wollte sagen ist, eben Gold hätten wir eh nicht können holen, weil, ja, wir haben ja 6-mal gefehlt gehabt, oder 5-mal gefehlt gehabt und beim 6. Mal haben wir es geschafft. Und ja, ich würde sagen, das war's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. In der nächsten Folge machen wir dann ja, ja, komm, wir machen dann mal wieder eine Mission mit dem Franklin zusammen. Da beim Lester. Weil der Franklin haben wir jetzt auch schon wieder ein paar Folgen nicht mehr gehabt. Also wir haben ja einfach nur den Rabenfall gehabt, glaub ich, mit ihm, der ja noch geholfen hat. Und sonst sind wir jetzt eigentlich wirklich nur mit dem Trevor und mit dem Michael unterwegs. Aber dass der Franklin auch noch eins wieder kommt, machen wir noch die Mission beim Lester. Da wird eh wieder so eine Attentat-Mission sein, nehme ich mal an. Und ja, da würde ich mal sagen, was das war mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und natürlich auch, wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst würde ich sagen, sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.